Ezame nasionál iha Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembro no 5 de Maio Becora durante loron tolu la'o ho susesu. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Eskola 5 de Maio Becora, Casimiro Dias Marques, ba jornalista Timor Post, kuarta-feira ne'e, iha nia knaar fatin hateten, ezame nasionál ne'ebé hahú iha loron 14 to'o loron 16 fulan Outubru ne'e, la'o ho di'ak no la iha problema. Maske nune'e, iha eskola refere, estudante na'in-haat mak la partisipa ezame nasionál tinan ne'e, tanba tuir informasaun katak, estudante sira-ne'e la iha dokumentu, no durante ne'e la tuir prosesu aprendizajen. Ezame nasionál iha hahú iha dia 14, segunda-feira, to'o ohin ba iha kuarta-feira, ba loron tolu, ba eskola 5 de Maio ba ezame nasionál ne'e, la iha problema. Estudante ida maka ami pendente, maibé katak to'o iha segundu ora, nia bele tama fila fali ba ezame nasionál. Problema tanba iha kestaun ne'e, antes ezame nia la aprezenta, iha loron hira ne'ebá, nia la aprezenta, ezame mak foin nia mai aprezenta. Tanba ida-ne'e maka ami iha rezolve ona, ne'ebé ba nia oportunidade atu bele tuir ezame nasionál. To'o ohin loron ne'e iha hamutuk iha bazeia ba ami-nia verifikasaun ba dokumentus ne'ebé maka antes atu lori ba Edukasaun Nasionál parte kurikulum nian, maka na'in-lima, maibé na'in-ida tuir ezame fila fali, hela de'it na'in-haat. Tanba ida-ne'e maka ami konsidera katak na'in-haat ne'e seidauk iha informasoens. Iha fatin seluk, Diretór Ensinu Sekundáriu 12 de Novembro, Marculino Menezes Babo hateten, realizasaun ezame nasionál iha eskola refere tama ona loron tolu, maibé ezame la'o ho di'ak, no hetan partisipasaun másimu husi estudante sira. Aleinde ne'e, vijilante sira mós hala'o sira-nia servisu ho di'ak no responsabilidade. Realizasaun ezame nasionál tinan ida-ne'e iha ami eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 12 de Novembro. Em jerál, buat hotu la'o di'ak, hahú husi preparasaun, mai to'o ohin ita tama ona ba terseiru dia. Ezame nasionál la'o di'ak, hahú segunda, tersa, ohin tama ona ba kuarta, loron tolu. I aban mak ita foin determina. I ami-nia ezame la'o di'ak. I kuaze estudante sira partisipa másimu, i vijilante sira mós halo sira-nia knaar ho di'ak, ho responsabilidade. I ami iha totál estudante ne'ebé maka kandidatu ba ezame nasionál ne'e iha 534. Maibé depois de realiza ezame nasionál ne'e, husi 534 ne'e, na'in-rua maka la partisipa. Feto ida, mane ida. Ne'ebé, ida ne'ebé partisipa to'o ohin loron ne'e, iha de'it 532. Enkuantu totál estudante ne'ebé partisipa ezame nasionál iha Eskola Sekundáriu Jerál 5 de Maio Becora hamutuk 494, no Sekundáriu Jerál 12 de Novembro hamutuk 145. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.